Parki to największe skupiska zieleni miejskiej. Są jej najstarszą formą i choć w dużej mierze są sztucznymi tworami zaprojektowanymi przez człowieka, stanowią ważny element istniejących oraz planowanych układów urbanistycznych naszego miasta. Parki miejskie pełnią przede wszystkim funkcje estetyczne i rekreacyjno-wypoczynkowe. I choć różnią się pod względem zajmowanej przestrzeni oraz jakości posiadanego drzewostanu, wszyscy dostrzegamy ich walory zarówno estetyczne, jak i użytkowe. Warto jednak wiedzieć, że parki pełnią również funkcje edukacyjne, ekologiczne, zdrowotne i sportowe, a także łagodzą niekorzystne warunki klimatyczne. Warto również pamiętać, że parki wprowadzają ład przestrzenny oraz nadają specyficzny i indywidualny charakter naszego miasta. Lubin posiada obecnie 10 parków miejskich. Zapraszamy do Parku Piłsudskiego. Lubin jest starym miastem średniowiecznym, więc tutaj też były pewne założenia z tamtego okresu, które później już nie pasowały do charakteru miasta, więc próbowano w to miejsce znaleźć nowe funkcje i między innymi taką funkcją są planty krakowskie. W tym wypadku Lubina są dwa parki, które zostały właśnie wykorzystane do tego, żeby to, co było kiedyś przed murami obronnymi, przykryć i dostosować do nowych funkcji, bo myślę, że dzisiaj nikt by nie chciał, żeby tam była fosa i żeby były pewne funkcje, które w średniowieczu się przydawały, a dzisiaj są już mało przydatne. Trudno zresztą po fosie spacerować. Więc tutaj przygotowano również taką propozycję dla Lubina i park właśnie Piłsudskiego jest takim przykładem. Z tym, że w tym parku jest też taka ciekawostka, że to założenie dosyć dawno zostało jakby przyjęte. Dawno jakby postanowiono w ten sposób zagospodarować ten teren. I dzięki temu w tym parku, albo w tym fragmencie może fosy dawnej miejskiej, mamy dosyć okazałe drzewa, które są w tej chwili drzewami pomnikowymi. Szczególnie tutaj możemy zwrócić na lipy, które są charakterystyczne dla parków lubińskich, i jesiony. No, te dwa gatunki akurat są o tyle charakterystyczne, że Lubin leży u zbiegu dwóch rzek, więc tutaj pierwotnie najprawdopodobniej były duże lasy łęgowe, bo to są gatunki, które szczególnie jesiony, które są związane z dolinami rzecznymi. Więc tutaj byśmy mieli taką jedną ciekawostkę w tym parku, że możemy zobaczyć pewne fragmenty wcześniejszych jakby drzew, które pewnie tutaj były, bo myślę, że te założenia zachowały i kiedyś nad fosą pewnie rosły te drzewa, które w tej chwili w tym parku możemy znaleźć. A drugą ciekawostką jest to, że przy okazji tego, że są tam mury miejskie, to możemy obserwować roślinność charakterystyczną dla terenów w zasadzie górskich, dlatego że dawne mury miejskie, one mają taki charakter na słonecznienie też i uwilgotnienie, które sprzyja temu, żeby tam się osiedliły i osiadły i rosły rośliny charakterystyczne dla skał. Więc tutaj możemy lnicę bluszczykowatą, taką bardzo ładną roślinkę, którą jeżeli pójdziemy tam latem, to zobaczymy ładne fioletowe kwiatki. One są niewielkie, ale warto im się przyjrzeć, bo mają bardzo ciekawą budowę. Są zbliżone właśnie takie w kształcie trochę do fasoli, dlatego że to są grzbieciste tak zwane, więc one mają taką inną charakterystykę, ale są bardzo ładnie ubarwione, dlatego że nie są jednolicie ubarwione, mają takie różne odcienie i tutaj możemy to obserwować właśnie w tym parku. Dlatego, że tam są dobre warunki. I druga roślina to jest paproć, która rośnie właśnie na skałach, zanoktica murowa. Park Piłsudskiego założony został na terenie podwala miejskiego. Zajmuje obszar nieco ponad 2 hektarów. Pod względem dendrologicznym najcenniejsza jest jego część przylegająca bezpośrednio do murów staromiejskich. To tam można zobaczyć okazy świerków kujących, jarzębu szwedzkiego i mącznego. Znacznymi rozmiarami wyróżnia się w parku klon jawor. Rośnie tu również okazała wierzba płacząca. Jest to jeden z 2 okazów rosnących w Lubinie tego typu drzewa o tak dużych rozmiarach. Mimo to nie można nazwać go sędziwym, gdyż ten gatunek drzewa należy do szybko rosnących. Drzewo to posiada jednak ogromne walory krajobrazowe. W Parku Piłsudskiego rośnie także piękny jesion wyniosły. Należy on do najbardziej okazałych drzew pod względem wielkości.
Korona jego jest wyniosła i przejrzysta. Tworzą ją liczne konary wznoszące się ukośnie ku górze, co nadaje jej kształt parasolowaty. Otaczające park mury obronne są siedliskiem roślin szczelinowych, takich jak zanokcica murowa i linica bluszczykowata. Aleja biegnąca wzdłuż ulicy Niepodległości otoczona jest rabatami z bylin i krzewów ozdobnych, które wraz z drzewami tworzą izolację od ruchu ulicznego. Wpływają na poprawę klimatu akustycznego miasta, obniżając poziom hałasu. W centralnej części parku w otoczeniu krzewów tamaryszka drobnokwiatowego stoi pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego, pierwszego marszałka Polski. Ponadto na terenie parku jest mały plac zabaw dla dzieci oraz pomnik sztuki współczesnej. Wytchnienie mieszkańcom Lubina odwiedzającym park daje subtelna fontanna. Z parku Piłsudskiego tylko krok do parku Wyżykowskiego. Tuż przy parku Piłsudskiego jest niewielki fragment też zieleni miejskiej, który jest parkiem Wyżykowskiego. I tam mamy pewien jakby pogląd na tym, że różnie można kształtować przestrzeń parkową. Od tego, że mogą być tam stare drzewa, może być to zacienione, po taką otwarty w zasadzie krajobraz, który też ma pewne cechy krajobrazu parkowego, bo jeżeli przyjrzymy się starszym założeniom parkowym, to one właśnie miały takie różne fragmenty, gdzie krzewy były w tym założeniu, drzewa, a też tereny otwarte, czyli łąkowe, one były też elementem parku. I tutaj przy Wyżykowskiego mamy właśnie taki fragment otwarty. On z jednej strony dotyka do wysokich drzew związanych z parkiem Piłsudskiego, z drugiej strony do ciekawej Alei Kasztanowców, który jest przy Baczynie. Park Wyżykowskiego swoją nazwę wziął od nazwiska geologa, odkrywcy polskiej miedzi. Tutaj zresztą znajduje się jego pomnik. Przy wejściu do parku od strony ulicy Mieszka I w sąsiedztwie Transformatora rośnie znacznych rozmiarów lipa szerokolistna o obwodzie 295 cm. We florze Polski występują dwa gatunki lipy – drobnolistna i szerokolistna, a w parkach Lubina można spotkać przede wszystkim lipę szerokolistną. Okazy tego gatunku drzewa należą do drzew mogących osiągnąć znaczną wysokość. Najwyższe mają nawet do 40 metrów. Jednak drzewa te rosną bardzo wolno, zwłaszcza w młodości. Lipy wykształcają bardzo rozłożyste korony, dające w okresie lata przyjemny cień. Kwitną intensywnie, a ich kwiaty stanowią cenny surowiec zielarski, od wielu wieków wykorzystywany jako środek na przeziębienie. Drewno lipy charakteryzuje się znaczną miękkością i jest niezbyt trwałe. Lipa szerokolistna, ona nie jest tak mocno rozprzestrzeniona, natomiast tutaj w parkach i w tych drzewostanach, które są na terenie miasta, jest to jedna z takich częściej spotykanych drzew. Bo w Polsce są dwa gatunki lipy. Jest lipa szerokolistna i bardziej rozpowszechniona lipa drobnolistna. I tutaj dla kogoś, kto chciałby się pobawić w rozpoznawanie tych dwóch gatunków, a na terenie miasta są obydwa, to warto po prostu zerwać sobie liście i zobaczyć z drugiej strony, czyli pod spodem liścia, jakie włoski tam występują. Tam w takich kątach, w nerwach nerwowych, bo jeżeli liść mamy pod spodem, to jest takie unerwienie. I w tych kątach będą tam różne kolory tych włosków. Jeżeli to będzie biały, to będziemy mieli właśnie do czynienia z lipą szerokolistną. Jeżeli zobaczymy, że są tam włoski rude, no to jest lipa drobnolistna. Czyli tutaj można też sobie założyć, że zaczynając od parku Wyżykowskiego, zrobimy sobie taką wycieczkę, żeby znaleźć drugi gatunek lipy i powędrować dalej. Park Wyżykowskiego jest przedłużeniem parku Piłsudskiego i w naturalny sposób łączy się z parkiem wrocławskim. W części zachodniej ma charakter regularnego założenia z rabatami i ozdobnymi krzewami. Rosną tu cisy, jałowce, żywotniki, berberysy Thunberga, irga Dammera oraz irga horyzontalna. W części przyległej do ulicy Paderewskiego i rzeki Zimnicy park nabiera charakteru otwartego. Park zachęca do spacerów o każdej porze dnia, zarówno w dni pochmurne, jak i słoneczne, a nawet w czasie deszczu. W różnych porach roku umożliwia to spotkanie zamieszkujących je zwierząt. Można tu spotkać jeża i kreta, a czasem kunę domową.
Roślinność lubińskich parków kształtowana jest w kompozycję grup drzew i krzewów oraz płaszczyzny trawników i rabatów kwiatowych. Są one istotnym elementem dekoracyjnym przestrzennej struktury każdego parku. Wpływają na jego estetykę i atrakcyjność.